Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv los yog kuv tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua nej sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob li hnub no kuj yuav rov qab los tham los yog muab xov xwm hauv ntiaj teb tham rau peb cov niam cov txiv nrog rau kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus kom tau paub tau hnov nrog mloog ua ke. Mas nyob li tsab xov xwm thib ib uas yog yuav muab coj los tham ua ntej ntawm no kuj yog ib tsab uas tau tshwm sim nyob rau ntawm Tuam Ceeb Vees Cas, uas yog tau tshwm sim qee yam txawv txav xws li tau muab neeg phem muab tshuaj coj los mus lom cov ntxhais uas yog tuaj mus haus dej haus cawv rau ntawm ib lub khw. Ho nyob li tsab xov xwm thib ob ntawm no kuj yog ib tsab hais txog hais tias kuj tau tshwm sim nyob li tam sim no tau muaj ib tug neeg phem uas yog nkag los mus rau hauv teb chaws Nplog, xws li tus neeg ntawm no nws kuj tau los mus ua ib qho tsis zoo rau peb cov niam cov txiv, los yog nws tau mus ua ib txia cuav npav muag rau niam txiv pej xeem los yog cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom peb cov niam cov txiv los yog kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nkag siab thiab to taub zoo hais txog li cov xov xwm uas yog tau tshwm sim hnub no. Yog li ntawd peb ho sib coj los mus koom mloog tsab xov xwm thib ib tsuas mus ntxiv tom ntej no. Xws li tsab xov xwm no kuj tau hais txog hais tias nyob rau hnub tim 29 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 no, tau muaj ib tug neeg phem los yog cov neeg uas yog haus dej haus cawv nyob rau hauv ib lub hab, mas thaum no kuj pom tau hais tias cov hluas nkauj uas yog yeej muaj ob peb leeg ntawd thiab lawv kuj tau tuaj mus haus dej haus cawv rau hauv ib lub hlab thiab. Sawv daws kuj tuaj mus haus ua ke nyob rau hauv yam coob thiab lom zem luaj he ha rau qhov ub qhov no. Lawv yeej tsis nco qab tsis nco ras hais tias yuav muaj neeg phem nkag los mus rau hauv no thiab, los yog lawv yeej tsis tau paub hais tias nyob li lub hab ntawm no yeej tsis tshwm sim muaj neeg phem li. Tab sis ua cas los txog rau hnub no kuj mam pom tau hais tias nyob rau thaum cov hluas nkauj ntawm no lawv tau haus dej haus cawv los txog rau ib tag hmo, lub sij hawm thaum no kuj ze rau thaj tsam li yuav txog 12 moos ib tag hmo lawm. Qhov thaum no kuj mam pom tau hais tias tau muaj ib tug txiv neej uas yog tau nqa ib khob dej coj los mus rau cov hluas nkauj ntawm no lawv haus, tab sis nyob li qee tus lawv kuj tsis haus thiab, tab sis nyob li qee tus lawv kuj tau haus lawm. Mas yog li ntawd thaum no kuj pom tau hais tias tus tau haus lawm nws kuj tau tshwm sim qee yam txawv txav nyob rau thaum uas yog tau haus cov dej ntawm no. Mas dhau qhov ntawd kuj pom tau hais tias cov li tsis tau haus lawv kuj mam ntsia tus neeg ntawm no ua cas ho txawv txav thiab txaus ntshai ua luaj. Thaum cov tshuaj ntawm no ntshe nws ua hauj lwm lawm los yog xyov nws ua nws li cas, mas tus hluas nkauj ntawm no kuj tau pom hais tias mob hnyav thiab ua tau txaus ntshai kawg nkaus. Nrog rau nws cov phooj ywg los txhua leej txhua tus yeej ceeb thiab poob siab tag nrho hais tias ua cas nyob li peb haus dej haus cawv los txog rau lub sij hawm 12 sij no xwb, ua cas twb tsis tau tshwm sim muaj qee yam li, tab sis ua cas thaum no pom ib tug tub hluas ntawd nqa cov dej no coj los rau peb haus. Nyob li tus tsis tau haus kuj tsis pom hais tias yuav muaj kev txawv txav zoo li cas thiab, tab sis nyob li tus tau haus ua cas yuav ua tau txaus ntshai thiab rhiab siab heev li. Sij hawm thaum no lawv thiaj li tau hu rau tsoom tub soj ntsuam los yog lawv tsoom tub ceev xwm hais tias nyob li tam sim no kuj tau tshwm sim muaj neeg phem nkag los rau hauv lawv lub hab no thiab. Mas yog li ntawd lawv thiaj li tau los mus soj ntsuam hais txog li cov dej zaum no kuj mam li tau paub hais tias nyob li cov dej uas yog tus tub hluas nqa los mus ntawd mas kuj yog ib txhia uas yog rau tshuaj txhaum. Nyob rau thaum tus ntxhais zoo li no lawm, tsoom tub ceev xwm nrog rau cov neeg uas yog tuaj mus haus dej haus cawv lawv thiaj li tau coj tus ntxhais ntawm no mus rau pob tim tsev kho mob, txhawm rau qhov kom daws tau cov tshuaj txhaum yam sai li sai tau. Mas yog li ntawd tsab xov xwm no kuj yog ib tsab uas kub thiab hnyav siab hais rau peb cov kwv tij Hmoob los yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus los yog peb cov ntxhais Hmoob uas yog tab tom los mus koom rooj nyob rau peb lub paj tsiab peb caug. Mas yog li ntawd xav kom sawv daws ho ceev faj nco ras hais txog li tej teeb meem uas tau tshwm sim zoo ib yam qhov no. Sawv daws yuav tsum tau mob siab thiab rau siab hais tias nyob li tus uas yus ntseeg siab mas nws kuj tsis luaj twg, tab sis nyob li tus uas yog nyuam qhuav sib ntsib los yog nyuam qhuav sib swm ntsej muag xwb mas yuav tsum tau ceev faj hais txog li haus dej haus cawv yuav tsum tau ceev faj thiab thiaj li tsis muaj teeb meem rau koj tus kheej. Nyob li tsab xov xwm thib ib kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb thiab, es yog tias muaj qhov txawv txav zoo li cas mas muab coj los tshaj rau peb cov niam cov txiv nyob rau hnub tshiab. Ces lub sij hawm tsuas mus ntxiv tom ntej no yuav coj peb los mus koom mloog hais txog li zaj xov xwm thib ob uas yog tau tshwm sim kuj tes kuj taw nyob rau tam sim no. Nyob li kuj tau tshwm sim ib qho teeb meem hais txog li ib tug neeg Nyab Laj uas yog tau nqa ib txhia npav cuav uas yog tuaj mus rau hauv lub teb chaws Nplog. Xws li tus neeg ntawm no kuj tau nqa tuaj mus muag rau txhua txhia qhov chaw tab sis tsis paub hais tias ntau los tsawg nyob li nws cov npav uas yog nws nqa tuaj rau zaum no. Tsis tas li ntawd xwb, nws kuj tseem tsis tau paub tseeb hais tias nyob li cov npav uas cuav uas yog nws nqa tuaj mus rau zaum no yam ntau tshaj plaws yog nyob rau lub xeev twg. Mas nyob lub sij hawm tam sim no tab tom tshawb fawb hais txog hais tias nyob li cov npav cuav uas li nws nqa tuaj rau teb chaws Nplog, nyob li nws nqa ntau npaum li cas thiab nyob li ntawd dhau qhov no nws kuj tseem paub tsis tau hais tias nyob rau lub sij hawm thaum twg los lawm uas yog nws twb tau nqa cov npav no tuaj mus rau lub teb chaws Nplog. Nyob li tus neeg phem ntawm no nws yeej tsis xav txog hais tias nyob li kev puas tsuaj yuav tshwm sim ntau hnyav npaum li cas, tab sis nws tsuas xav txog hais tias nyob li cov nyiaj uas yog nws yuav tau los ntawm cov npav uas yog nws nqa tuaj muag nyob rau zaum no, nws yuav tau ntau npaum li cas xwb. Qhov no kuj txhais tau hais tias cov neeg uas yog ua lag ua luam lub tswv yim nrhiav noj nrhiav haus nyob rau txhua hnub, lawv xav mus li no lawm thiaj li tau tshwm sim ntau tsav ntau yam kawg nkaus uas yog muaj txoj kev kub ntxhov tsis haum xeeb. Niaj hnub niam no kuj tau ntsib ntau tsav ntau yam kawg nkaus uas yog tseem daws tsis tau tiav. Ces yog li ntawd kuv tsuas muab tham me ntsis rau peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws kom tau paub tau hnov nrov mloog ua ke hais tias kom txhua leej txhua tus ho nco faj nco ras hais txog li tej teeb meem xws li tus neeg uas tsis swm ntsej muag nrog rau cov npav cuav uas yog tau nkag tuaj rau lub teb chaws Nplog. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws peb mam sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm tshiab. Yog li ntawd ua tsaug ntau.